Sut daeth y gwyliau sgïo? Siomedig a dweud y gwir. Pam? Roedd yr awyren yn hwyr iawn yn gadael Caerdydd. Ro'n i'n flinedig iawn yn cyrraedd Genefa. O'ch chi'n aros yn y Swistir? Nacon. Yn Ffrainc. Ro'n i'n meddwl basai Ffrainc yn rhatach. O'ch chi'n aros mewn gwesty? Nacon. Roedd y chalet tua dwy awr o'r maes awyr. Llogon ni gar. Sut roedd y daith i'r chalet? Ro'n i'n meddwl bod y ffordd yn droellog iawn ac roedd hi'n serth hefyd. Felly, o'ch chi'n aros ar y mynydd? O'n, ac roedd hi'n rhewllyd iawn, felly roedd y ffordd yn llithrig. Mae'n siŵr ei bod hi'n beryglus. Ro'n i'n sicr ein bod ni'n mynd i gael damwain, roedd hi'n annifyr iawn. Dyna drueni. A doedd y gwres canolog ddim yn gweithio, ro'n i'n rhewi yn y nos. Sut roedd y sgïo, beth bynnag? Ofnadwy, doedd dim digon o eira. Ond llithrais i ar yr iâ a chwmpo wrth lethr sgïo plastig y plant bach. Ro'n i'n meddwl dy fod ti'n cerdded yn rhyfedd. Dwi'n gwybod. Fydda i ddim yn mynd i sgïo eto.